Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, when everybody thinks they know ya. And y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No one said I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself. Yeah, and y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, when everybody thinks they know ya. And y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best. But you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know. Yeah, that's right. Y'all better watch out. Your face is on the rise. Shooting stars. Didn't even get to cross. Jag tänkte gå igenom lite grejer som jag inte har fått med på film, men som jag ändå har hunnit med. Vi har bredda bärarmarna 85 mm, förlängt styrleden. Alltså, framvagn har vi i princip fått ordning på. Det saknas coils och justerbara topplagen. Ja. Och vinkeln är ju relativt bra i alla fall. Sen har vi hunnit fått med och byggt ett grenrör. Så turbon, wastegaten sitter där som den ska. Oljereturen är med också på det. Insuget är från en T6 som jag har svetsat på en 960 fläns på. Bara för att T6ans bultmönster på insuget stämmer inte överens med 960 topp. Så då har jag tagit flänsen och svetsat på här.
Vevhusburken är en till grej som inte har blivit filmat någonting på. Men som också är klart. Och inuti den här har vi skalplåtar så att det inte ska hoppa rätt ur filtret här. Och sen har vi en nivågivare som inte sitter här nu. Eller synlig oljenivå kan man väl säga. Och sen i botten på den här har jag monterat en hydraulkoppling, snabbkoppling, hydraulkoppling. Så du tömmer man genom att bara trycka upp den här och ner i en balja. Otroligt smidigt. Men nu fortsätter vi med den här skiten, för den här måste bli klar. I said I'm moving too far.